Obed Mpwereirwe okusinga empaka ezi eza Mbarara Preparatory Golf Tournament atungire obubonero 93 bwa gross ahari 65 bwa net okusinga abazaani kinaana ababaire nibaruga omu kiraabu 12 omu ihanga ryona. Mpwereirwe n'omurundi gwe gw'okubanza okusinga ekikopo kwiha atandika kuzaana golf enshumi nkye ehweire. Aha bazaani baingi abeetabire omu mpaka ezi nibagira ngu embeera y'obwire ebateganiise munonga kureetera ekishaayi kyabagumira okuremesa emipiira kutambura kurungi nk'oku babaire nibenda. Abandi abazaani abarimu Meron Kyomugisha asingire ez'abakazi n'obubonero 76 bwa gross reero omu bashaija Mark Muhumuza kuruga Kabale niwe abasingire. Abandi abarimu Chris Mwesigye, Kate Muganga, Francis Turwomwe, Edrai Kagombe hamwe na Winnie Mpaabwa nabo basiimirwe ahabw'omutindo ogu boorekire omu kuhayana kw'orurengo rwabo. Za event yaitu ey'omurundi gwa kataano attractinga abazaani kinaana so today abazaani boona bazaana gye bashemererwa kwonka n'ahabw'okugira ngu course obwire bwaba buri obwire bw'omushana So the course was a bit challenging. Kuba course egi hati eri dry ne affectinga performance kwonka for me ahabw'okuba ninteera kagufu kagufu. Experience on the course has been good, drive shots good, putting good, pitching and irons ok. Congratulations. Yes. Congratulations, Obed. Congratulations. Thank you, thank you. Gwa goofu n'omuzaano ogukwetaaga consistency kugira ngu wazaana oreebuke ngu wateera emirundi enkye okuhika aha guriini. So ninyenkareginga n'abatakugizaana kugizaana so nkasharamu nsiponsaringe. Ndorwamu Edwin ahabwa TV West agacencwire omuri Mbarara.